Mora tu uvijek na ringov, uvijek pada, udari u sjelicu ili banderi, pada na leđa. Da, ono, da. On je gadne, onako sve tako nikako. Što kakica? Kako smo zvali, ne pomoći da se tako zove. Što sam da ti kažem? Ajde pričamo još s tim jelima. Što su mi čudne imena. Koja mala? Da ćeš imat snage sad, ne znam ti ja koliko, da ću biti prst prema nešto posebno. Ko ti je omiljeno jelo? Pa nemam ništa, ni jelo, ni broj, ni boju. Dobro, ali jelo, šta preferiraš od hrane? Sve, Pa najviše voli. sve. Nema sad nešto da nije posebno. Jesi vidjela matora? Kako ja samo vidim tako žuve? Možda ti posebno vidiš drugim očima.